أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والشكر لله. Segalo puji itu bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kito samo-samo bersyukurlah kerano Allah Ta'ala lanjut ke umur kito sehinggo kito dapat hidup lagi, dan dapat bernyawo lagi, dan dapat beribadat kepado Allah, dapat kito belajar Quran lagi, dapat kito mengaji tafsir lagi. Dan apabilo dibaco ke Quran, وإذا قرئ القرآن, apabilo dibaco Quran, فاستمعوا له, mako hendaklah kito dengar Quran situ, kito senyap dengar Quran. لعلكم ترحمون, supayo kamu dirahmah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Tuhe nyanyo ke kito, Tuhe kesian belah pado kito. Jadi, kito sibuk. Sibuk setaro mano, susoh setaro mano. Tapi Quran dan semaye jange tinggal. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman, علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. Tuhe tahu kato di antaro kito ado yang sakit, ado yang duk cari harto, saro hidup, sibuk, dan ore hok duk pere pun ado. Mako Tuhe kato, فاقرؤوا ما تيسر منه. Mako hendaklah kito baco Quran apo hok kito panda lah. Hok kito buleh buat, mako kito buatlah. فإذا فرغت فانصب. Apabilo selesai daripado satu kebaike hok kito buat, فانصب, mako bangun buat hok lain pulo. Itu kerano dunio ni, iaitu tepak kito hidup sementaro sajo. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, كن في الدنيا كأنك غريب. Hendaklah mu hidup di dunio ni seolah-olah kito hidup di negeri ore. Seolah kito gharib, duk negeri ore. Takdok nok beli kereto mutu, takdok nok buat rumoh. Kito nok buat rumoh di rumoh kito yang sebenar. Nah. Alhamdulillah. Insya-Allah samo-samo kito tengok ayat yang ke-36 daripado Suratul Anfal. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman, إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله. Artinyo, sesungguhnyo orang-orang kafir yang selalu membelanjakan harta mereka untuk mengalahkan, tu maknonyo Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut, iaitu ore-ore kafir ni, mereko belanjo harto untuk mengalahi Mengalahi, apa, menghalangi, mengalahi pula, menghalangi manusia dari jalan Allah. Maka mereka tetap membelanjakannya. Kemudian harta yang dibelanjakan itu mengakibatkan, nah, penyesalan kepada mereka. Tambahan pula mereka dikalahkan. Dan ingatlah, orang-orang kafir itu akhirnya ke dalam neraka Jahannam dihimpunkan. Jadi, ayat ni, dah, Allah Subhanahu wa Taala turun apabila selepah daripada berlaku peperangan Badar. Sebab tu ada sebut rawal mufassirun, telah riwayat ulama-ulama tafsir, fi sababi nuzuli hazihil ayah riwayat. Pada sebab turun ayat ni beberapa riwayat lah. Minha, di antaranya, ma dzakarahu Muhammad bin Ishaq 'an Az-Zuhri wa ghairihi qalu. Apa yang diriwayatkan oleh Muhammad bin Ishaq. Qalu, mereka berkata, lamma usibat Quraisyun yauma Badrin. Tatkala dikenakan orang Quraisy pada perang Badar tu mati banyak, 80 orang. Wa raja'a fulluhum, dan kembalilah tentera mereka itu, hok kalah tu, hok kalah ni, ila Makkata, ke Mekah. Wa raja'a Abu Sufyan bi'airih. Dan kembalilah Abu Sufyan saat itu, nah, dengan perkara hok dia duk bawa mari berniaga dia semua saat itu. Masya Abdullah ibn Rabi'ah. Dah mari berjalan Abdullah tu mari bin Rabi'ah wa Ikrimah bin Abi Jahal wa Safwan bin Umayyah fi rijalin min Quraisyin. Pakat berjalan bersama dengan beberapa orang Quraisy, usiba aba'uhum wa abna'uhum. Hok telah sakit, mati ayah-ayah mereka tu dan anak-anak mereka, wa ikhwanuhum fi Badrin, dan saudara mereka dalam perang Badar. Fakallamu Aba Sufyan bin Harb. Maka mereka itu pun kecek dengan Abu Sufyan lah. Wa man kanat lahu fi tilkal 'air min Quraisyin, nah, tijaratun, dan orang yang adalah sedalam hubungan nego hok kelik pada Syam bersama dengan Abu Sufyan semua, faqalu, maka mereka berkata, ya ma'syara Quraisyin, hei orang Quraisy, inna Muhammadan qad watarakum wa qatala khiyarakum. Muhammad ni dah jadi perang dengan puak kita gak, bunuh hok orang-orang hok kita sayang, hok terpilih, orang-orang molek, orang-orang sedap puak kita lah. Fa'inuna bihadzal mal ala harbih. Maka tolonglah puak kita ni dengan harta, kena pakat cari harta ala harbih. Dan untuk serang dia, la'allana, boleh jadi kita, la'allana, mudah-mudahan, an nudrika minhu tha'ran biman usiba minna. Dan mudah-mudahan kita boleh balas dia kelik. Fa fa'alu, maka mereka pakat buat, pakat hipung harta lah. Nah. Ha, tu. Maka bila mereka hipung harta tu turun ayat, innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang kafir ni, yunfikuna amwalahum, mereka belanja harta mereka itu, liyasuddu an sabilillah, untuk menghalangi jalan Allah. Tu kerja dianya. Nah. Ha, tu jadi ni hok Tuhe sebut, sebab ayat-ayat Quran ni ya ada asbabun nuzul. Ada sebab-sebab nuzul. Kalau istilah bahasa tafsir ni orang panggil asbabun nuzul. Kalau hadis ni panggil asbabul wurud. Sebab warid hadis sana. Tu istilah dia lah, boleh lah kita jadi orang ngaji boleh tahu mustalahat, istilah-istilah sana. Dan serupo tu jugo ado riwayat, وروى ابن جرير عن سعيد بن جبير قال, dan riwayat oleh Ibnu Jarir daripado Sa'id bin Jubair, قال, berkato, نزلت, turun ayat ni, في أبي سفيان بن حرب. Pado Abu Sufyan bin Harb ni, dio takdok masuk Isle lagi. Akhir sekali Abu Sufyan ni dio masuk Isle. Nah, dio ni, puok dio ni, iaitu bapok ayoh kepado Muawiyah bin Abi Sufyan ke. Jadi turun ayat ni pado Abu Sufyan, استأجر يوم غزوة أحد. Nah, dio upoh, nah, pado pere Uhud ni 2000, 2000, من الأحابيش, daripado puok من بني كنانة. Ahabish ni iaitu dari puok Habasyah. Puok ore lua lah kecek mudohnyo, ambik. فقاتل بهم النبي صلى الله عليه وسلم. Mako dio pere denge mereko itu akan Nabi pado hari itu tu, sallallahu alaihi wasallam. Dan ni maknonyo dio ambik ye untuk nok sere Nabi saat ni tu, dio ambik ore-ore lua mari, ore Habasyah. Nah, pakat marilah 2000 ore. Dan ado sebut riwayat yang lain, وروي atau وروي عن الكلبي والضحاك ومقاتل. Riwayat daripado ore yang lain pulo, daripado Kalbi dan Dhahhak, Muqatil namo ore, أنها نزلت, bahawo ayat ni turun في المطعمين يوم بدر. Pado ore hok wi make, makno cari bare make wi pado hari pere Badar. وكانوا, adalah mereka itu 12 رجلا من قريش. Dan 12 ore pado ore Quraisy untuk cari bare make. كان كل واحد منهم يطعم الناس كل يوم 10 جزر. Nah, jadi mereko wak make hari-hari lah. Wak make tu hari-hari. Nah, tu. Anu, nok gi pere ni, yo keno make, okey, keno make. Ni masok gapo semuo lah, puok ni lah. Jurut caro hok make ni. Tapi ayat ni sebenarnyo, tu, ore panggil ado kaedah. Al-ibrah, ibrah ni, bilo kito nok ambik pengajare saat ni, بعموم اللفظ, denge umum lafaz. لا بخصوص السبب, buke denge khusus sebab dok, walaupun ado lah sebab saat ni, tapi sebenarnyo, nah, nok suruh kito ambik, nah, iaitu nok suruh kito saat ni tu ambik pengertie lah, iktibar daripado ayat ni, iaitu, nah, Allah Subhanahu wa Taala sebut sini, إن الذين كفروا, sesungguhnyo ore-ore kafir. Ore kafir semuo ni. Lagu tu semuo, buke ore kafir al-Yahud, Nasara, ya, ملة واحدة. Kafir Uzza, kafir musyrikin, kafir Nasara, kafir Yahudi, kafir India. Semuo hok ni tu, yo so yo tu ملة واحدة, agamo so yo. Nah, mereko ni, dio cari ทุกวิถีทาง. Maknonyo cari segalo caro dio. Hok dio buat sokmo ni, iaitu hok Tuhe sebut. Nah, يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم. Mereko itu nok memadamke cahyo Allah. Tokse wi ado Isle ni. Yo, tokse wi ado Isle. Doh ado ke lain tak apo, agamo lain tak apo. Nah, hok tak lehnyo ado Isle tu tak leh. Kerano hok lain tu ore panggil caro hidup tu satu caronyo. Doh. Caro hidup saat ni tu lagu tu yo. Doh tak dok. Doh serupo yo. Kalu ore buke Isle ni, hok lain kito tengok caro hidup tak kiro. Agamo Hindu, agamo Buddha, agamo Yahud, Nasara, deh. Semuo hak ni tu, iktikad pegange tu ado berbezo sikit lebih kure. Tapi caro tu tulo yo. Deh, tak dok nok suruh ore wak bare molek pun dak. Deh, bare molek maksud sini ni buke. Maksudnyo, dah, dale Isle ni jelah ore panggil. Dah. Di antaro al-haq wal batil. Kerano dale Isle ni Tuhe sebut, nazzala alaikal kitaba bil haqq musaddiqan lima baina yadayhi wa anzalat taurata wal injila min qablu hudan linnasi wa anzalal furqan. Tuhe turun ke kitab bil haq, denge bendo yang benar. Jadi, dale Quran, dah, contohlah kito kato, nah, hukum tak leh berzina, wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Tak leh berzina. Wala yaznun, dak ore berime tak berzina. Dan az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Suruh rote 100 rote ore berzina. Mako puok dio royak tak leh yo, kito tengok misal. Royak tu tak leh. Dan wasaya ashr, dan wasiat-wasiat 10 dale ไตรปิฎก. Tak leh berzina, tak leh minum arak. Tapi puok dio jumlatun wahidah. Puok dio tak ado kato gapo, nok berzina, nok gapo pun tak apo, puok dio. Tak kiro dale Yahud, Nasara, supo tu yo, tak ado bezo sikit apo. Nah, dan supo tu jugo kito tengok, kalu berjudi tak leh, judi tu tak leh, bendo tak molek. Bendo batil, tapi dio buat belako, dio tak apo bagi puok dio. Nah, ha, dan lepah tu gapo lagi kito kato. Nah, minum arak, supo tu jugo puok dio jual apo semuo. Sebab tu dio kiro kato, nah, Isle ni duk sekak jale dio. Duk sekak jale, hok dio caro dio saat ni tu. Ha, supo tegu lawe semuo lah kito ni. Nah, yo tak ado apo lah, kito bersyukur pado Allah tu. Wajtabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Millata abikum Ibrahim. Nah, Tuhe pilih kito ku jadi Isle, ku jadi kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Tuhe jadi kito ni sebaik-baik ummah. Nah, sebab tu, yo maso Nabi lagi, sallallahu alaihi wasallam. Nah, ore kafir ni duk sere, duk sere tu Ahzab, Ahzab. Puok dio saat ni พันธมิตร, dio pakak rama-rama tu nok sere Isle. Dan supo tu jugo kito hari ni, kito tengok jelah lah. Dio kato mereko lagu-lagu mano pun, kalu nok Isle tu buleh, nok wi Isle tu buleh, demo buleh lah. Kalu kito kato nok pakak denge Isle, tapi nok Isle bek demo. Sebab tu ado tubik istilah sekularisme. Nah, ado tubik istilah nok wi jadi Isle saat ni bek demo, ore panggil. Sebab yo demo ni, ore buke-buke Isle ni, yo kiro ore panggil agamo ni zahiratun ijtimaiyah. Zahirah ijtimaiyah. Fenomena atau bendo yang berlaku mengikut keperlue manusio tu sendiri. Jadi manusio nok ado agamo, pakak tekene timbul jadi ado agamo, hok ni nok jadi baik malah jadi kok tua. Jadi so caro pemikire saat ni tubik jadi satu agamo yo lagu tu. Tapi kito mafhumuddin. Deh, pehe agamo lah kito, iaitu wad'un ilahiyyun. Deh, caro hok Tuhe, sa'iqul lidzawil uqul. Hok nok piping ore-ore hok yang ado as-salimah, ado akal hok sejahtero. Ore hok ado akal pikire saat ni tu, bi ikhtiyarihim mahmud, denge pilihe mereko itu sendiri, ila ma fihi salahuhum, kepado bare yang ado pado bare saat ni kebaike mereko itu fid dunya wal akhirah, di dunio akhirat. Kito nok ambik caro hok Tuhe. Nah, caro hok Tuhe, qul inna hudallahi huwal huda. Nah, katokelah petunjuk caro yang sebenarnyo, iaitu caro hok Tuhe. Petunjuk yang sebenar, ialah petunjuk Allah Subhanahu wa Taala. Kalu kito gi kok tu, kalu demo dok. Neh. Ha, sebab tu kito tengok supo yo puak dio. Tak ado bezo sikit apo. Adapun kito al-Islam, kito agamo Islam, lagu lain kito. Neh. Ha, tu. Sebab tu puak dio caro hidup. Nah. Ha, caro hidup tak supo. Dan agamo saat ni di sisi Allah. Innad dina indallahil Islam. Agamo di sisi Allah adalah Islam. Wa man yabtaghi ghairal Islami dinan falan yuqbala minh wa huwa fil akhirati minal khasirin. Ha, sapo dok cari agamo daripado Islam, maka tidak diterima. Deh. Ha, sebab tu caro hidup tak supo kito. Wa la yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Jangan kito dok pengaruh, nah, apo yang dibuat oleh orang kafir. Nah, mata'un qalil, Tuhan sebut itu harta sementara saja. Sebab tu kita tak pengaruh. Nah, puak dia ni, Tuhan sebut, innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum. Mereka belanja, kita tengok hari ni tu. Nah, ado, nah, orang panggil ado องค์กร hok duk, hok องค์กร saat ni tu banyak, ado องค์กร ลับ. Dan sepengai puak Yahudi ni ado Masoni, Masoni atau Masonia. Dan ado องค์กร ลับ pulok, hok orang tak tahu. Lepas tu duk kontrol dunia ni. Lepas tu pulok ado macam-macam. Deh. Ha, tu. Lepas tu pulok, puak dia ni, dah ado hok duk wak วิจัย. Koh masa hari tu tu. Kalu masa dulu sebenar tu, orang panggil ado mustasyriqin. Mustasyriqin ni puak orang putih, tapi mari mengaji di, nah, apa ni, mari mengaji negeri Arab. Dan kita tengok oleh sejarah ni, hok nak menjatuhkan kerajaan Uthmaniyah ni, nah, ada orang putih seorang, orang panggil nama gapo Arab, saya tak ingat nama. Tapi dia ni sehingga mari ya supo tu dah ya duk wak วางแผน semua ni. Deh. Ha, jadi gi duk negeri Arab lama puluh-puluh tahun. Deh, lepas tu duk kok Badawi, duk kok kapung. Jadi sapa orang panggil? Nama apa saya tak ingat. Allahumma salli ala Muhammad. Tak ingat nama. Deh. Deh, nama Al-Arab lah, orang panggil orang Arab lah dia ni. Dia pakai ชุด Arab lah. Dah, sapa gi duk, mau gi tawaf sampai Kaabah, macam-macam dia. Lepas dia duk, orang panggil, deh, duk buh api, nak jatuh kerajaan Osmaniyah, Ottoman saat ni tu. Dia lah orang duk วางแผน semua, Palestin pun semua saat ni tu. Tu. Orang munafik lah, kata mudahnya. Nak jatuh kerajaan. Dah kerana puak dia ni duk usaha dah nak jatuhkan orang Islam. Ha, tu lepas tu pula, kalau kita tengok lah ni, tengok lah ni pun, nah, supo tu juga. Lepas tu, ha, lepas dah saat ni tu, ada orang panggil orang ngaji mustasyrikin, orang panggil orientalis. Orientalis ni iaitu orang mari duk ngaji negeri Arab. Nah, kita nak oyak kepada puak-puak kita ni. Mula-mula orang buat dictionary hadis. Neh, atau kamus hadis. Kamus hadis ni. Nah, besar. Jadi, orang buat kamus hadis ni, puak mustasyrikin. Lagu mana dia buat? Misal kata hadis hok sebut inna misal. Semua hadis dalam Sunan. Deh. Nombor berapa? Ya, ya dah. Misal kata, nah, man kana yu'minu billah. Hadis hok mula dengan man kana yu'minu billah ni. Nah, dalam Sahih Bukhari, hadis yang berapa? Dalam Sahih Muslim, duk yang berapa? Dale Sunan Sittah, Sunan Tirmizi, duk dale Sunan Abi Daud, doh duk dale apo. Yo royak habih. Doh. Tu wak komoh tu. Mulo-mulo ni ore buak orientalis. Nah. Sehinggo buak nok wi mudoh puak dio lah. Nah, lepah tu pulok hok yo tu hok ngaji tafsir, hok ngaji tafsir, supayo teruk ngaji, ngaji panah. Doh. Ngaji kitab-kitab tafsir Nabi alim lebih. Nge syekh jadi seperti guru lah dio je. Panah, kecek gitu ini pas bahaso Arab, panah. Doh nahu soroh alim. Doh, lepah tu pulok, doh ilmu akidoh. Seperti jugo ado panah ilmu akidoh. Lepah tu pulok, nah, mace-mace lah. Supayo mulo-mulo puak dio nok belajar tu, supayo dio nok learning sebab tu. Doh. Ilmu falsafah, caro mikir ni, yo ore Isle ni terjemoh banyok maso kerajae Makmun. Kerajae Makmun ni, kerajae anok pado Harun Rasyid, hok maso รุ่งเรือง, maso hebat sekali dale Isle tu lah. Maso kerajae Abbasiyah. Nah, maso kerajae Makmun ni, Makmun ni yo Mu'tazilah. Dio terjemoh ilmu akal, ilmu mantik, ปราชญ์ sakni tu. Doh ilmu ปรัชญา, ilmu gapo sakni daripado Greek. Hok Socrates, doh, apo ni, Aristo, semuo sakni tu, ulamo Isle terjemoh. Doh, lepah tu ulamo Isle ni bilo terjemoh ni, yo tubik, doh, panah. Doh, apo ni, puak-puak hok panah ni Ibnu Rushd. Doh, lepah tu pulok Ibnu Sina, gapo lagi, banyok lah. Sepo Khanisat ni Khawarizmi, banyok. Bilo tubik, puak-puak Isle ni banyok tubik, yo mai ngaji semulo, ngaji ilmu kedoktore, แพทยศาสตร์ sakni doh. Medical science ni. Ngaji Ibnu Sina, kitab-kitab Ibnu Sina, yo nok ngaji kitab Ibnu Sina, yo ngaji Arab dulu lah. Jadi puak yo mendalamkan. Bilo nok ngaji falsafah, Ibn Rushd, Imam Ghazali, dan puak-puak cuk ni, ni banyok ilmu falsafah. Mako yo ngaji. Kalu yo nok ngaji ilmu, yo keno reti Arab, yo ngaji Arab ni. Lepah tu kalu nok ngaji ilmu ijtima สังคม sakni tu, nah, ilmu kemasyarakatan ni, mako Ibnu Khaldun, mako yo ngaji Arab, kaji kitab tu. Lagu tu tu ore putih. Sebab tu, koh maso tu tersebar nah. Nah, ore panggil orientalis. Orientalis, mako mustasyriqin ni banyoklah peranai nyo. Tu. Tujuannyo buke mereko nok cari kebenaran, tapi mereko nok menghancurkan Isle. Nah, ore panggil, kalu kito nok tebe kayu denge kapok, makno kato kito keno hulu sakni nyo kayu jugo. Deh, nok tebe pohon kayu, deh, ore tuo kato, ambik kapok. Kapok sakni nyo, nah, hulu dio nyo kayu jugo, makno kayu te kayu. Jadi, ore nok menghancurkan Isle, yo keno ngaji Isle lah. Ha, ni tak serupo puak kito, kito tak gi tu. Nah, kito tak gi, puak yo ni nok ngaji Isle untuk nok menghancurkan Isle. Ha, nah, buke nok masuk Isle, buke cari bendo kebenare dok. Ha, kito ni cari kebenaran. Nah, kito nok cari kebenare, nok cari bendo hok sungguh. Kito kacang ngaji, tu tak seruponyo. Tu makno innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum. Dan, nah, ado satu kali, ado นักวิจัย mari duk Singapura. Tahu di mano, tahu mari jupo kito. Dah, piyo tahu suruh yo koh cuang moh kito duk berlaku kuak. Nah, yo mari sakni tu. Mari nok tengok. Kato pemikire hok peseng ado ke dok. วิเคราะห์ lah. Pemikire peseng, ore panggil สุดโต่ง sakni. Mari piyo tahu royak mari สัมภาษณ์ kito. Dah nok hubung kito, mari สัมภาษณ์ kito. Ha, mari duk tanyo gitu gini mace-mace. Dah. Ni lah. Kito nok royak tu, Puok dio tu pah habih duit banyok mano. Wak วิจัย sakni tu mari duk di pusat Singapura nu. Pah tu pulok mari negeri kito nu pakai duit apo puluh juto. Kalu kiro. Ha, pah tu pulok, yo hata mari tu. Mari hata tu, duk yo, mari duk di มหาลัย. Kade ore putih mari duk ko มหาลัย misal. Universiti, mari duk training misal, mari duk di tu semuo ni tu. Nah, buat kajie ni, puok ni duk puluh-puluh tahun. Sapa ke tahu segalo-galonyo, tulih kelik kata, oh, ado support. Deh, ore support, negaro duk support di belake, sapa ke tuo duk tengok, yo baik tu. Deh. Ha, dio ทุ่ม sungguh harto, duit sakni kerano nok buleh. Dio raso dio, kijo dio. Deh. Ha, tu. Pah tu buke so tu sajo dok. Wak tubik supo dulu สื่อ ni duk pege dio, สื่อ ni duk buleh taujih ore ni. Nah, nok basuh ore, nok wi ore hadak kok mano สื่อ TV dulu. Ha, cumo masuk mari yang keduo ni, lani ni supo nge Facebook, supo bendo-bendo lagu ni. Tapi yo dok nok wak bagi يريدون أن يطفئوا نور الله ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. Yo nok wi hancur Isle sakni, supo buko Facebook puok kito ni setengoh ulamo ko itu menghukum ke hare, ulamo Malaysia, ulamo mano Arab, adolah hukum ke hare main Facebook. Kerano kito takut bunuh puok kito ke. Ha, kerano dikiro ke ado belako bendo lah tu ke. Akhir sekali, yo ado faedoh hok dio pulo. Yo dok nok menghancur ke. Akhir sekali, إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. Tuhe, deh. Ha, yo tipu kok tu, mako masuk lok. Jadi, apo kato timbul Facebook, banyok. Deh, yo nok, tujue dio lagu lain. Tapi, banyok ore masuk Isle pulok. Pah tu pulok, buleh seba Isle, buleh seba gapo banyok pulok. Neh. Ha, ore duk buku rama sini pakat boh, wak wi jadi ra'yul am. Ra'yul am ore panggil. Ra'yul am ni, dio buleh kontrol. Ra'yul am ni maknonyo, buat wi ore kecek so bendo tu. Deh. Supo kato, nah, ra'yul am al-alami. Nok wak lagu mano? Supo kato lani ni, nok wi ore benci kepado Israel contohnyo. Mako, ore pakat tubik belarok, belarok situ, belarok sini, lamo, akhir sekali napok yo tak molek. Ha, wak jadi ra'yul am. Ra'yul am al-alami, pandang ke dunio tu tak setuju bendo tu. Mako, balik Israel tak leh duk, keno ปรับ lah. Yo gitu. Dan yo nok wak gapo lagi? Misal tu yo nok wak gapo lagi? Wak tubik, nok wi ore beruboh gapo. Mako yo wak bendo tu. โฆษณาชวนเชื่อ tadi lah. Seolah royak itu, royak ini tu. Ha, pasal tu dulu ore panggil. Neh, hok besar sekali ni wak nge muluk ni. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. Jadi, yo buat nok wi ore napok tak molek Isle. Deh. Oh, napok tu, napok ore Isle jaruk ni, napok supo tu semeleh ore. Pah tu buat karuk kat ore, zolim wak nyanyo. Yo nok napok itu. Nok napok itu. Ha, supo baru ni. Mulo-mulo dah berlaku, ha, di Palestin pere 7 ตุลา atau panggil 7 October. Deh. 7 bule Oktober iaitu bule, nah, bule 10 ni. Nah. Jadi, bule 10 ni ตุลา baru ni tu bilo berlaku sakni mulo-mulo Netanyahu tu gi kepado Biden, royak kato puok Hamas ni rogo budok, dah pah tu ambik tino, wak karuk itu ni mace-mace. Ha, ni. Pah tu tibo-tibo, bilo puok Hamas ni lepah beberapo ore hok lepah sakni tu, hok เฉลยศึก hok yo buleh lepah tubik. Bilo tubik sakni สัมภาษณ์ Gi สัมภาษณ์ ore tuo ni, oh, atau molek sungguh caro gitu gini gapo semuo. Deh. Lepah tu tubik Ra'yul Am Al-Alami, pandange, pemikire ore ni, oh, dok kali, buke kali. Wak Amah ni dok lagu tu. Lepah tu pulok สัมภาษณ์. Lepah tu pukul rama, bye-bye, gapo sak ni peluk deh. Hok nok lepah sak ni tu terimo kasih mace-mace. Deh, hakik tange, bye-bye. Buak. Deh. Wi. Nah. Wak wi jadi tak berjayo lah apo yang dibuatkan oleh, apo ni, oleh ore Yahudi Netanyahu. Dan supo tu, hok duk keno igak di Afghanistan dulu, Taliban duk pege. Akhir sekali pok kato lepah tu masuk Isle. Masuk Isle. Ha, lepah tu pulok hok tinu, hok keno igak sak ni tek pun dok, tengok pun dok, pah. Deh. Ha, lepah tu, makno, sapa ke hanying hok Israel, ore Israel hok keno pege, buleh wak kelik selamat molek hanying yo, yo duk pera gapo semuo. Ni, nok oyak kato, nah, koh maso mulo-mulo berlaku sak ni tu, Netanyahu tu kepado Biden, ประธานาธิบดี atau presiden Amerika, royak tuduh mace-mace. Deh. Ha, ni ore panggil, yo nok, يريدون أن يطفئوا نور الله. Lepah tu pulok, yo buak mace-mace lah, wi napok kato Isle ni tak molek tu. Ha, tu, Isle ni tak molek. Ha, tapi ore panggil, ado lah sebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kato, "ليبلغن هذا الأمر." Akan sapa Isle ni, "ما بلغ الليل والنهار," di mano sapa siang dan malam. Kalu male mano ado, siang ado mano, mako makno tengoh sapa ceroh mano, gelak mano, Isle akan sapa. "ولا يترك الله," dan Tuhe tak akan tinggal. "دار مدر ولا وبر." Tuhe tak akan tinggal rumoh di bandar deh, atau di kapung, "إلا أدخل فيه الإسلام." Melainkan Tuhe masukkan padonyo Isle "بعز عزيز," dengan caro kemuliaan. Deh. Kehebatan dan kemuliaan. Deh. Ore yang mulia lah, "يعز به الإسلام," hok yang memuliakan dan membesarkan, memberi kehebatan dengannya akan Islam. Deh, dengan caro yang mulia lah. "أو بذل ذليل يذل به الكفر," atau dengan caro Tuhe nak menghinakan kekufuran. Sebab tu, nah, akan sapa lagi semato Isle sak ni. Ha, tu lepah tu puak dio ni kito tengok gini. "إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله." Untuk nak sekat jale Tuhe. Deh, tokse wi timbul supo koh maso gitu kito nok oyak. Deh, koh maso ประธานาธิบดี Mursi, hok Mesir tu. Dio Ikhwan, puak Ikhwan lah dio nyo. Bilo buleh jadi ประธานาธิบดี Mesir sak ni tu, nah, mako dasar-dasar dio sak ni, dio nok buak wi jadi Isle. Nah, ore panggil nok wi tubik rupo หลักสูตร semula seolah atau kurikulum. Ore nok jadi presiden atau ประธานาธิบดี sak ni tu, nok wi napok jelah. Deh, napok kato baik Isle baik ni. Nah, mako bilo Mursi tubik mari tu nok wak, yo ore Arab tokse, tokse jadi presiden ประธานาธิบดี tu caro hidup sak ni baik Isle tokse. Kerano mereko letih. Nah, kerano mereko nok duk sebeloh, nok duk atah yo. Lepah tu hok ni ni, oh, nok buak Isle gitu gini gapo semuo kok. Hok yo วางแผน semuo sak ni jadi ปฏิวัติ. Nah. Lepah tu, yo nok ke mano, nok wi hok ado lah ni tu. Sebab tu kito nok oyak ประธานาธิบดี hok ado lah ni tu. Semuo bini tak kelubung. Takut nok kelubung. Kalu ado agamo sikit banyok nok kelubung, takut. Takut gapo? Takut ore kato jadi pro Isle. Kalu pro Isle mano tak tahe lamo, yo keno jatuh. Yo keno jatuh. Pasal negeri Ire sak ni tak apo doh. Lamo Ire ni, Ire Syiah. Ire Syiah yo kiro kato, wi jadi gapo? Nok wi jadi, wi ado situ tu untuk yo buleh kontrol ore panggil. Kalu ado hok ni ni, puak Syiah ado, Syiah ni tok tente Ahli Sunnah Jamaah. Jadi, puak Syiah ado hok ni, puak ni keno mitok tulung yo sokmo. Nok wi jadi tarik situ. Kalu ado puak ni ni, puak Arab ni keno duk mitok tulung Amerika sokmo lah, kerano takut nge ni. Pak tu yo wi duk situ yo. Ha, lepah tu, nah, yo tok negeri Israel situ, tok sebab tu Biden kato, nah, yo sokong Israel. Sekiro kalu Israel takdok, negeri Israel takdok, nok cipto, nok wi keno ado. Sapa taro tu. Nok oyak tu keno wi ado. Kerano gapo? Kerano แผน puak yo tu, iaitu negeri Arab ni tok leh naik Isle. Israel ado, makno kato Arab tok sene. Doh Arab tok sene. Arab duk, biaso ore panggil, duk tekih sokmo, duk timbul gitu gini mace-mace sokmo. Ha, yo nok gitu, yo nok gitu. Tok se wi duk sene ore panggil. Nok wi duk timbul lagu tu, timbul masalah, yo negeri dio ado masalah sokmo. Jadi tok leh tok, yang pentingnyo Arab tok ake dapat bersatu. Bilo Arab tok bersatu, mako dio kito gagoh lah. Kito gagoh. Ha, kerano ore buke Isle dio gagoh denge sebab ore Isle tok gok. Buke Isle tok gok, ore Isle tu tok gok. Ha, tu yo gi kok tu, yo takdok buku gapo. Sebab tu puak dio ni. Bilo berlaku pere ni, pere 80 lebih dekat 3 bule ni. Dekat 3 bule doh. Ha, pere di Gaza. Nah, sapo? Amerika, Inggeris, Perancis, Jerman, semuo ni, negeri ni pakat mari tulung puak Israel. Lagu mano? Sebab gapo? Lah-lah mano pun, satu tok leh puak Hamas naik kerano bahayo. Lagu-lagu mano pun sapa satu hari puak Hamas ake lawan Israel. Situ pulok. Yang keduo pulok, tok leh wi naik. Saka Isle ni tok leh naik. Kerano puak Hamas ni kiro puak saka hok Ikhwan. Mako tok leh wi naik. Dale mano tok leh naik. Sebab tu pere lamo mano keno pere tu. Payoh suk. Ha, tu sebab tu puak yo kiro kato lagu mano pun keno pere situ. Lepah tu pulok, nah, duk pere ni. Duk pere ni, sokong. Jerman sokong. Lepah tu lah ni ore panggil Amerika, Israel ni cari tahan make upoh, murtaziqah. Doh, hok mari make upoh ni ribu-ribu masuk. Doh rakyat yo, kalu rakyat yo pere, masalah. Kerano rakyat ni dio keno ikat, dio keno gapo, mati banyok, yo bangun. Mek ore luar apo? Mek ore luar mari, hok kito tu ketuo-ketuo pun naik digaji mengung. Ha, gaji mengung. Pere tahe lamo lah. Ha, deh. Jadi, puak dio ni habih duit banyok mano pun yo jong segalo-galo lah. Yo pakat tulung. Tengok, duk pere Ukraine. Deh, duk pere apo tu lah jugok. Lamo 2 tahun lebih duk pere dak uti wadu. Pas hok ni pun duk raso lamo ni. Nah. Ha, cumo kito nanti tengoklah nok suk di mano tu. Kerano gapo? Kerano tujue yo tok se wi Isle naik. Innal ladzina kafaru, sesungguhnyo ore kafir saat ni tu, yunfiquna amwalahum, mereko belanjo harto mereko itu, nah, mereko belanjo harto mereko itu untuk menghalangi, liyasuddu an sabilillah, iaitu untuk nok menghalangi jale Allah Subhanahu wa Taala. Tok se wi Isle naik, takdok buku apo ni. Lah-lah mano Isle nok naik tok leh. Lepah tu, oh, yo pakai kok lain pulok. Nah, tengok dulu, yo buat dah istilah teroris. Mano teroris yang keno dak tahu ore Isle. Di segi takrif, definisi dio, definition dio sanyo, iaitu keno dak tahu ore Isle, puak dio kiro dio teroris. Ha, lepah tu tubik, koh dulu gitu kok. Nok ทำหมัน dio tok se wi ore ado anok, tok se wi ado gapo terik tu gitu. Mari pulok teroris, mari pulok Islamofobia. Nok wak lah nok wi ore takut pado Isle. Ore-ore atah dunio ni takuk Isle, wak tubik goye, wak tubik gapo, tak dok molek sekaro. Tak dok molek sekaro. Ha, ni. Tu maknonyo, innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Dan mereko belanjo ni untuk nok menghalangkan pado jale Allah. Situlah. Fasayunfiqunaha. Nah, fasayunfiqunaha, mako mereko tetap membelanjokannyo. Duk belanjo situ. Nah. Thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. Kemudie harto dibelanjokan itu, harto hok yo duk belanjo saat ni tu. Harto hok yo duk belanjo saat ni tu mengakibatkan penyesale, hasrah. Hasrah ni jadi sesa sikit lagi. Agaknyo sesa. Sebab apo sesa? Sebab akhir sekali thumma yughlabun. Mereko dikalah ke akhir sekali, mereko kalah. Bilo kalah tu doh habih banyok. Habih banyok ni sesa. Ha, deh. Ha, hari ni tu Allah, yo habih harto banyok ni. Pakak habih puak dio. Beribu-ribu juto. Tengok. Tu maknonyo. Deh. Thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. Ha, tamboh pulok mereko dikalahkan. Walladzina kafaru ila jahannama yuhsyarun. Dan ingatlah ore-ore kafir saat itu, akhirnyo ke dale nerako Jahannam dihipunkan. Akhir sekali dio, ore kafir ni, masuk nerako Jahannam nyo lah. Ha, tu. Jadi, nah, akhir sekalinyo, iaitu, nah, masuk nerako Jahannam. Dan Tuhe sebut lagi, liyamizallahul khabitha minat tayyib wa yaj'alal khabitha ba'dahu 'ala ba'din fayarkumahu jami'an fayaj'alahu fi jahannam ulaika humul khasirun. Kerano gapo tu? Kerano Allah hendok membezokan yang jahat, golongan yang ingkar, dari yang baik, golongan yang beriman. Nah, Tuhe nok bezokan di antaro al-khabis wat tayyib. Nah, bendo hok atau ore hok molek, ore kafir, denge ore hok berime kepado Allah Subhanahu wa Taala. Wa yaj'alal khabitha ba'dahu 'ala ba'din. Dan menjadikan golongan jahat itu setengohnyo bersatu denge setengoh yang lain. Pakak samo puak dio. Fayarkumahu jami'a. Nah. Kemudie ditimbungkan, tambungkanlah. Ditimbung atau ditambungkannyo kesemuonyo. Nah. Fayaj'alahu fi jahannam. Serto dimasukannyo ke dale nerako Jahannam. Ulaika humul khasirun. Dan mereko itulah ore yang rugi. Ore yang rugi mereko itu. Ha, ni doh sebut dale tafsir. Nah. Jadi, Allah Subhanahu wa Taala sebutnyo, liyamizal khabitha minat tayyib. Nah. Tuhe nok hipung, nok hipung. Di atah dunio ni napok tu puak yo diso, di akhirat sikit hipung samo jugo. Sebab tu ado sebut dale tafsir ni. Nah. Dio kato, wal ma'na annahu subhanahu wa ta'ala, dan makno ni, iaitu Kuaso Allah Ta'ala fa'ala ma fa'al. Tuhe buat apo Tuhe nok buat min khizlanil kafirin. Nah, daripado, nah, menghino kafir wa hasyrihim, dan hipung mereko itu ila jahannam, kepado nerako jahannam. Wa min ta'yidil mu'minin, dan Tuhe nok sokong ore berime, wa fauzihim biridwanih, dan butung mereko itu denge keredae Tuhe. Liyatamayyazal fariqul khabith, supayo bezo puok hok jahak, wa huwa fariqul kafirin, iaitu puok ore kafir, minal fariqit tayyib, daripado puok molek ore berime, wa huwa fariqul mu'min, puok ore berime. Fa idza ma tamayazu ja'ala subhanahu, apabilo bezo doh tubik doh, hok ni tu hok molek, ni tok molek, mako ja'ala al-fariqal khabith, Tuhe jadike puok hok tok molek saat ni tu mundamman ba'duhu ala ba'd. Capur samo puok mereko hok tok molek. Sebelah ni. Ha. Bilo yo pakak capur molek, fayulqa bihi. Nah, mako ditahukannyo, dicapokkannyo fi jahannam. Nah, dale nerako jahannam jazaa khubthihi wa kufrih. Dan jadi balase kejinyo, jahaknyo dan kufurnyo. Ha, tu. Tuhe nok hipung puok dio tu. Tu makno fayarkumahu jami'an. Yarkumahu irtakama. Yarkumah tu asal maknonyo tambung, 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 banyok tu lah. Fayaj'alahu fi jahannam, lepah tu tahuk nerako jahannam. Itu. Ulaika humul khasirun, dan mereko itulah ore al-khasirun, ore yang paling rugi sekali, puok mereko ni lah. Deh. Ha, tu. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا نعد ولن تغني عنكم. Nah. وإن يعودوا فقد, mohon maaf. وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. Artinyo, katakanlah, wahai Muhammad, kepado orang-orang yang kafir itu, jiko mereko berhenti dari kekufuran mereko, dengan bahawa mereka masuk Islam, nescaya akan diampunkan dosa mereka yang telah lalu. Dan jika mereka kembali lagi kepada keingkaran, kufur, maka Kami akan mengenakan seksa kepada mereka. Kerana sesungguhnya telah berlakulah kebinasaan orang-orang yang kufur dan ingkar dahulu. Deh. Ha, tu jadi dale ayat ni, nah, ado sebut oleh tafsirnyo, iaitu قل للذين كفروا, katakanlah kepada orang kafir. Dalam tafsir As-Sa'di ada sebutnya. Nah, tafsir Jalalain dulu. Dalam tafsir Al-Jalalain. Nah, قل للذين كفروا, katakanlah wahai Muhammad kepada orang kafir. Sapa? Kata Abi Sufyan wa ashabih. Serupa dengan Abu Sufyan dan sahabat-sahabat dia, hok sekali dengan Abu Sufyan. إن ينتهوا, makna إن ينتهوا عن الكفر, kalaulah mereka berhenti daripada kafir, pada kekufuran, وقتال النبي صلى الله عليه وسلم, dan berhenti perang menyerangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, يغفر لهم ما قد سلف. Tuhan apung dosa mereka telah lepas. Apa arti? Dalam tafsir Sa'di kata, هذا من لطفه تعالى بعباده. Ini di antara, nah, nyanyo Tuhan dengan hamba-Nya dan lembut Allah terhadap hamba-Nya. لا يمنعه, tidak menghalangkannya, كفر العباد, Kafir hamba-hamba, kufur hamba-hamba, ولا استمرارهم في العناد. Dan tidak juga mereka tetap berkekalan dalam duk degil, tak se turut Islam, من أن يدعوهم إلى طريق الرشاد والهدي والهدى. Jadi Tuhan masih wi peluang kepada mereka, duk ajak mereka supaya kembali kepada jalan yang betul dan petunjuk. وينهاهم عما يهلكهم من أسباب الغي والردى. Dan Tuhan larang mereka itu daripada perkara hok menyebabkan mereka itu menyeleweng dan rusak punah lah. Deh, Tuhan masih wi peluang lagi. Deh, فقال قل للذين كفروا إن ينتهوا, katakanlah kepada orang-orang kafir jika mereka itu berhenti, أي عن كفرهم, daripada kufur mereka itu, وذلك بالإسلام لله وحده لا شريك له. Dan demikian itu dengan masuk Islam. Jadi Islam kerana Allah saja, tidak disekutu, tidak ada syirik baginya. يغفر لهم ما قد سلف, diampunkan barang yang telah lepas, منهم, daripada mereka itu, من الجرائم, daripada dosa-dosa. Jadi, nak royak kata, bila masuk Islam ni kok, Tuhan apung habis dosa. Dan ayat ni nak royak, daripada ayat ni tu ulama menghukumkan suami isteri hok yang duduk dalam kafir saat ni tu, bila dia masuk Islam, tak kena nikah semula. Kalau masuk kedua-dua, atau masuk suami dulu, tapi masih dalam iddah, tak sapa tiga kali suci lagi, hok isteri masuk, maka tak kena nikah semula dak. Kerana dikirakan nikah dia hok dulu saat ni sah. Deh, bila dia masuk Islam lah, dikirakan sah dan dikira kata diapungkan semua dosa-dosa dia. Ha, tu dosa. Deh, banyak mana pun Tuhan apung habis. Orang-orang kafir hok masuk Islam, dia akan diapungkan segala dosa serupa dengan hari mok dia beranak. Mana apung habis, tak ada tinggal apa sekarang dak bila dia masuk Islam. Besarnya. Nah, bila masuk Islam ni. Sebab tu Tuhan sebut, إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Ha, tu. Tuhan apungkan dosa habis. Dalam tafsir Al-Wasit, tafsir Wasit, iaitu وبعد كل هذا التهديد والوعيد للكافرين, selepas daripada Tuhan ugut dan Tuhan janji azab di akhirat esok kepada orang-orang kafir ni, يوجه سبحانه خطابه, Tuhan tujukan, nah, khitab Tuhan, perintah Tuhan sini إلى نبيه صلى الله عليه وسلم, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, يأمره فيه, suruh Nabi itu menyampaikan, أن يبلغهم حكم الله, bahawa Nabi menyampaikan kepada mereka akan hukum Tuhan, إذا ما انتهوا عن كفرهم, apabila mereka berhenti pada kafir, daripada kufur. كما يأمر المؤمنين أن يقاتلوهم, sebagaimana suruh orang beriman itu serang perang dengan mereka, حتى تكون كلمة الله هي العليا, sehingga adalah kalimah Allah tu hak tinggi. Nah, sebab tu Tuhan فيقول سبحانه, maka Tuhan kata, قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Kalulah mereka itu berhenti pada kufur, masuk Islam, maka Tuhan apung semua. Ha, tu. Dah. Inilah. Dan dosa semua tu habis dah. Bila dia masuk Islam, habis. Tak ada tinggal apa lah. Ada sebutlah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis Wa'il عن ابن مسعود، أبي وائل عن مسعود، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, Nabi kata, من أحسن في الإسلام, sapa hok molek mengelokkan dia dalam Islam dia saat ni tu molek, لم يؤاخذ بما عمل في الجاهلية. Tuhan tak akan ambil salah dah dengan barang hak dia telah buat masa jahiliah. ومن أساء في الإسلام. Nah, sapa hok tak molek, buat tak molek dalam Islam, أخذ بالأول والآخر. Diambilkan hok dulu dan hok belakang. وفي الصحيح أيضا, dan dalam sahih, Bukhari juga, أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Nabi kata, الإسلام, nah, يجب ما قبله. Ha, tu. Jadi Islam sebenarnya, nah, menghapuskan bare hok sebelum. والتوبة تجب ما قبلها. Dan taubah sebenarnya apunkan, nah, hok belake juga. Ha, tu. Nah. جب الشيء, sakni, nah, daripada jabba, jabba sakni tu. Ha. Makna potong. Sebab tu Islam sakni nyo, nah, menghapuskan bare hok sebelum, dan taubat tu menghapus bare hok sebelum juga. Ha, dah. Ha, boleh jadi puak-puak kita bila sebut kata, oh, orang kafir masuk Islam pun, apa kita orang Islam? Orang Islam kena taubah. Taubah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalulah Tuhan tu nyanyo kepada orang-orang kafir dengan sebab dia Islam saat ni Tuhan hapus dosa, maka orang Islam dah saat ni tu Tuhan hapus ke dia semua dengan sebab dia taubah ila Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana Allah Taala firman, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Tuhan kata, Allah Subhanahu wa Taala firman, iaitu, Tuhan kata, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. Katakanlah orang yang, nah, mereka itu melampau diri mereka itu, لا تقنطوا من رحمة الله, buat dosa besar banyak, لا تقنطوا من رحمة الله. Jangan putus asa pada rahmah Allah. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Tuhan boleh hapus semua dosa orang buat dalam dunia semua. إنه هو الغفور الرحيم. Dan Tuhan Maha Pengampun, Maha Pengasih. Ha, sebab tu orang dalam Islam Tuhan sebut pada ayat-ayat yang lain kan. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. Hendaklah kamu bunuh di mana kamu jumpa dengan orang-orang kafir, temu mana ke. Dan kamu keluarkan mereka itu, hamba tubik daripada, nah, negeri orang Islam saat ni tu. Nah, di mana serupa mereka hamba tubik dululah. Ha, dan fitnah tu lebih besar daripada bunuh lagi. Fitnah. Nah, lepas tu Tuhan kata, jangan perang mereka itu di Masjid Haram. Nah, dan jika mereka itu bunuh kamu, perang dengan kamu, maka kamu bunuh mereka kelik. Lah itulah balasan. Tapi Tuhan kata, فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. Kalau mereka itu انتهوا, berhenti dengan bahawa mereka masuk Islam kok, tak apa lah. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. Suruh perang sehingga tak ada fitnah. Fitnah tu hidup sekat orang Islam. Tak leh duk dakwah, tak leh duk gapo, semua tu fitnah. Tu sehingga agama bagi Allah Subhanahu wa Taala. فإن انتهوا, kalau mereka itu berhenti kok, فلا عدوان إلا على الظالمين. Mako tak dok, kito tak lawe, kito tak sere ore belake, di atah ore karuk je lah. Mugo demo berhenti. Ha, sebab tu, nah, kalulah ore kafir sakni tu, mereko berhenti gak, يغفر لهم ما قد سلف. Adopun kito ore Isle tu, hai banyok sebut ayat-ayat taubah ilallah. كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. Tuhe telah tando tu, Tuhe nok apung doso ke. Nah. Ha. Dan Allah Subhanahu wa Taala deh, sebut dale ayat yang lain seperti tu jugo. Ha. Iaitu إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Melainke ore-ore hok yang, melainke ore-ore taubah ilallah وعمل عملا صالحا, dan dio juruh gak, فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Tuhe tukar segalo kejahate dio jadi pahalo. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. Nah, واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة, minto Tuhe tulih di dunio hasanah, وفي الآخرة إنا هدنا إليك. Akhirat kito taubah ilallah. Nah, kito kembali pado Allah lah, keadae kito taubah ilallah. Sebab tu dah sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه." Siapo taubat sebelum naik matahari, sebelum jatuh, تاب الله عليه. Tuhe taubat di atasnyo. وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وإن يعودوا, dan kalu mereko itu kembali lagi kepado keingkare, kufur semulo, mako Kami akan mengenokannyo, nah, mengenokan sekso kepado mereko. Neh. Ha, tu. Tu makno فقد مضت سنة الأولين. Kami akan mengenokan sekso kepado mereko kerano sungguhnyo telah berlakulah kebinasae ore-ore yang kufur dan ingkar dahulu kalo doh. Jadi ore yang kufur okey sekali Tuhe binasokan. Neh, ha, yo hidup yo adolah sehari duo sakni, yo bene yo gapo sakni tu. Sebab terkeno kito tahu ore Isle tak ekat bene lagi. Ha, yo adolah syarat yo ore panggil nok wi bene sakni tu. إن تنصروا الله ينصركم. Kalulah kamu tulung Tuhe, mako Tuhe tulung kamu. Ha, tu, ولينصرن الله من ينصره. Tuhe akan tulung ore hok tulung Tuhe. Lepah tu pulo denge syarat ore panggil. Kito sakni keno Isle sungguh Tuhe tulung. Nah, bilo Isle sungguh, mako barulah pado ketiko tu Tuhe tulung tu. Adopun ore tak tulung Palestin, tengok ketuo-ketuo, rajo-rajo semuo sakni tu jauh daripado Isle belako, negeri Arab. Mako nok tulung ke mano? Lepah tu ore Isle sakni tu, nah, ore kafir sedak lagu tu, sedak samo taro, ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما. Nah, Tuhe wi yo duk, buleh duk wak maksiat lamo hok ni tu. Kerano Tuhe nok wi tamboh doso. Taro tu tak dok bendo pun. Buleh wak sehari duo gitu. Pado sisi Allah Subhanahu Wa Taala, 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun tu start panggil. إن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. Neh. Ha, sebab 1000 tahun baru sehari di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan, nah, Tuhe pun royak ke, tengok Tuhe sebut ke. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Jange kato kepado ore ye mati kerano dale pere sakni ko, jange kato mereko itu mati. Bahke mereko itu hidup, buke mati syahid. Tapi kamu tok raso yo. Apo dio lepah tu ayat ko apo ayat? ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Dan Tuhe sebut kato, ولنبلونكم بشيء من الخوف. Kami ake uji sepatutnyo kamu denge takut. Oh, pere takut. Lapa, ore Palestin keno habih tigo-tigo. Doh lapa, takut. Kure takdok bare, takdok harto, takdok apo pekaro lah ni. Ha, tu. Deh, ha, Tuhe uji situ bagus. Sapo? والعاقبة للمتقين. واعلموا أن الله مع المتقين. Ketahui bahawasanya Allah Taala bersamo ore bertakwa kepado Allah. Ha, banyok sajolah. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. صدق الله العظيم. وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Nah, banyok sajolah hari ni. Doh buleh. Kalu nok tanyo 08 11 89, 08 11 89 2568. Alhamdulillah. Dok ni. Dan alhamdulillah doh, insya-Allah, hari ni nyo, doh kito buat pulok, apo ni, bungkus untuk bagi pado mangso banjir Boh ni, 500 bungkuh. Doh. Dan terimo kasih kepado ทีมงาน, iaitu Kak Tue, Bedi, doh, lepah tu pulok Ding, doh, Kak Ni, semuolah. Doh, team FC, yo main doh FC sayo doh. Duk masuk samo tu, pakat gi tulung bungkuh doh, untuk kito sampaike lagi 500 bungkuh di hari ni. Doh 100,000 lebih doh, alhamdulillah. Ha, lepah tu pulok, insya-Allah, doh hok Palestin ni, 28 Mekara. Sayo kelik umrah, sayo nok bagi. Oh ya, puak kito tahulah kerano doh, takut demo kato bilo nok bagi. Yo, takdok bunyi lagi. Ha, kito nok bagi doh. Doh ado hubung, insya-Allah. Ha, cumo lepah doh ni, nok buh. Keno cukup sejuto ke, kito buleh 928,000. Ha, itu nok cukup sejuto, nok 80,000 lagi lah lepah doh ni. Insya-Allah nanti nok buh banci. Semulo ni kito tok tegamok lagi nok buh, kerano puak kito duk susoh. Tapi hok puak kito semuo banyok ratuh ribu gak lah. Kalu kiro tu, hok kito guno doh tu, iaitu hok mulo-mulo tu nanti kito nok buat สรุป sekali lagi, nok post masuk. Lebih kure dale hok kito guno ni kalu tu doh, 300, dekat 400 lah. 400,000. Alhamdulillah. Terimo kasih semuo lah, pokok kito semuo ye duk bantu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Apo, masya-Allah, lembu mapuk ke? Ya. Keno banjir maring, eh. Lepah tu? Lepah tu, sambung, lepah tu dio buleh duit ya. Lepah tu nok tahu ado duit tu masuk dale bake dok? Duit, make bake ke lagu mano? Ado. Lah duit tu duit เยียวยา, hok kerajae, tak ado masalah. Kerajae tulung. Kerajae yo wajib keno tulung. Rakyak susoh, rakyak lemu mapuh, rumoh punoh. Kerajae keno tulung. Deh. Ya, ya, ya. Ha, jadi tak apo. Piyo duk kato pulok tu tak leh. Dah, dio mau tanyo, nak jawab tak leh. Kito dah. Subhat gapo tahu dah. Takut keno barang subhat gapo gitu lah. Ah, tak ado subhat apo. Hok kerajae wi buke kato yo jual mutu. Kito tak ado jual. Kerajae ni yo tulung rakyak. Tak ado apo, ambek lah. Deh. Ya, ya, ya. Samo. Tanyo apo? Ya, terimo kasih, bah. Samo. Dah, jadi lemu mapuh. Lemu duk lekak lek tah hang toh. Ado air banyok duk kuba apo. Kerajae yo mari, yo bayar lah. เยียวยา ke panggil. Kerajae ni wajib ke, yo keno caro. Deh, lepah tu อบต. เทศบาล. Hok duk ko kapung-kapung tu, deh, wajib keno buat โครงการ untuk เยียวยา sakni. Deh, nyanyo pado ore kapung. Lepah tu, deh, ore hok tak dok rumoh, tak dok gapo semuo sakni serupo tu jugo. Pihok อบต. เทศบาล, hok dok kawase mano-mano tu, tepak boh tu, wajib keno gi buat โครงการ sakni tu. Buat lah lah mano buleh tok leh suku, tapi buat โครงการ tu untuk mitok kerajae เยียวยา. Duit tak dok, โครงการ tak dok atau duit tak pade งบประมาณ, mako buat mitok มหาดไทย, mitok จัดงบประมาณพิเศษ ke gapo ikut lah. Deso อบต. ke gapo ikut untuk wi buleh bantu เยียวยา sekadar apo hok buleh buat. Ha, ore hok tak dok rumoh wi buleh buat kecik-kecik tak apo doh. Rumoh lah ni kalu buat ngan ciara, buat ngan gapo tak larok sangat ngan besi. Dah hapa semi wak besi 100,000 kok tu yo buleh duk, wi buleh duk. Sebilik kok buleh tido, buleh nyanda atas tido rumoh ore. Tak apo doh. Lepah tu pakat cari kok lain pulok, cari rezeki mugo Tuhe uji ya kan. Ha, tu kito nok pese lah kepado นายก อบต., นายก เทศบาล. Deh, tulunglah rakyak. Itu tanggungjawab kito doh. Dan kalu kito tulung tu, insya-Allah Tuhe akan jadikan amal kebaike kito sakni tu, nah, pahalo yang besar, ganjare yang besar di akhirat esok. Deh. Ha, tu. Kerano อบต. เทศบาล ni, dio tanggungjawab secaro langsung. Deh. Ha, tente masalah susoh rakyak dan sebagainyo. Yo buleh buat โครงการ, buleh buat gapo, buleh kutik namo hok rumoh hancur, rumoh tak dok langsung. Deh. Ha, lepah tu pulok, yo buleh kutik namo, ambek namo ore hok mangso banjir, hok lemung kuba itik hok tu, mako keno usaho lah. Keno usaho untuk tulung rakyak. Deh. Kito pese lah keno tulung rakyak tak leh tu, itu nok gi tupe sapo? Nok gi tupe sapo puok kito ni, deh. Supo majlih ni, yo sebenarnyo buke, kito tanggungjawab di atah namo samo-samo, tapi tugah lain. Tapi kito pun cari dah buat banci gapo semuo buleh tulung. Takak ni, kak 400,000 lah kalu hari ni ni. Kito buleh bantu. Apo yang mampu, nok bantu semuo pun tak ado. Kalu banyok telajok, mako apo yang mampu. Lepah tu pulok pakak-pakak kito وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Pakak tulung lah. Ha, tu pakak tulung lah. Kito tak tulung piyo nok tulung lagi. Jange karik dah, tera turung rakyak sekali. Usaho sungguh-sungguh. Kalu sikik, caro sikik, banyok caro banyok. Pakak wi adil. Lepah tu jange duk pilih adik-beradik gapo semuo. Duk pilih ore kito. Adik-beradik dok, supo semuo, dio susoh supo semuo, supo ngan mati. Supo tu kito baloh, kalu demo mati, ore mati keno gi ziaroh yo bahaso dio. Deh, supo ngan sakik mati ni tak leh. Tak leh capur lah ngan nok murih, nok apo tak leh. Yo, buke kato ore demo, ore kito dok, ni pilih kito dok, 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 yo supo belako yo. Deh, hok tu tak leh lah Isle. ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى. Maso dulu ado ore kafir tak wi masuk Masjid Hare ke. Bilo Isle sakni tu, yo, ore Isle tak soh tulung puok yo tak leh. وتعاونوا على البر والتقوى, bare molek kito pakak tulung. Insya-Allah. Setaro tu jelah kito ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, ya. Babo nok tanyo kato apabilo seore tu wak kenduri. Kenduri tu wak walimah anok yo lah. Yo. Yo tiba-tiba hok kek tisik dio tu yo sang, hok make dio tisik lah, sedak-sedak lah. Hok biaso kadang-kadang, biaso yo demo akak kecek tu. Selalu mace tu, tok buleh mace tu. Pasal dio lawak tu, hok bagi dio. Jamu tu siapo ke, go tu siapo ko ni tak apo bagi dio. Tok tahu saloh. Tok buleh. Dio ko buleh apo tu jelas sikit. Deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deh, buleh dok? Deh, ore mari make pulut tu hok VIP, hok ni hok takdok VIP deh. Pah tu hok VVIP mace-mace lah deh. Hok ni tu make lagu lain, hok ni make lagu lain. Lagu mano tu kito ore Isle ni deh. Yo tak leh. Deh, buak ore Isle ni yo samo yo. Deh. Di antaro ore sesamo ore Isle ni, inna akramakum indallahi atqakum, takdok bezo. Melainke ore hok paling takwa kepado Allah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kito tak leh lagu tu deh. Wak hok ni make sedak, hok ni make tak sedak. Wi samo sahajo. Wi samo sahajo deh, kerano ore Isle ni. Nah, kito keno meraike perasae ore. Tak leh wak wi timbul ore duk kecek gitu gini gapo semuo. Tu tak molek lah lagu tu tu. Deh. Hok moleknyo iaitu kito wi jadi samo belako lah. Makene apo semuo sak ni tu. Kito wi, nah, tak leh ke? Keno Nabi, Tuhe sebut, wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu, keno adil. Huwa aqrabu littaqwa, wattaqullah. Innallaha khabirun bima ta'malun. Tak leh, neh. Keno wi samo di antaro ore tu nge ore ni tu tak leh, kito tak adil. Keno adil kito ore Isle. Neh, wallahu a'lam. Deh, banyok sajolah. Terimo kasih semuo yang masuk. Hok ni gapo ni? อยากทราบว่าเงินซะกาตที่ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะจ่ายซะกาต เราเอามาใช้แจกให้ผู้เดือดร้อนน้ำท่วมก่อนถึงเวลา จะได้หรือเปล่า Deh. Koh maso berlaku gepo bumi di Turki baru ni, ado fatwa ulama, Ittihad Ulama Muslimin Al-Alami, maso itulah. Dan Syekh An-Nablusi ado sebut fatwa bahawo buleh wi zakat kepado mangso hok teruk sak ni, mangso hok takdok, hok teruk lah, sebab mangso banjir, habih pah rumoh-rumoh jadi fakir, takdok bare. Mako buleh wi sak ni tu, buleh wi zakat. Pah tu zakat kito tak sapa maso lagi, mako kito keluarke zakat qablal haul, sebelum sapa tipoh maso buleh. Deh. Tapi keno wi duit deh, zakat keno wi duit. Zakat duit keno wi duit. Jange nok beli bare wi. Deh. Ado duit keno wi duit. Itu sahajo. Kito keno ingat lah. Ha, tu. Wallahu a'lam. Banyok sajolah. Terimo kasih semuo kak gula per. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.